Ленскэйдиир суолга уоту хааччыйар линия үс баҕанатын туруораллар. Мирнэй куораттан 2 километрдээх сиргэ үлэлээбэккэ турар сири байытар фабрика техногеннай саппааһа сиҥнэн Мирнэй-Ленскэй суолун быһа түспүтэ. Миэстэтигэр билигин чинчийии үлэтэ ыытыллар. Сабаҕалааһын быһыытынан сууллубут кумах экологияҕа туох даҕаны куттала суоҕа бэлиэтэннэ. Сиҥнибит кумах уһуна 200 миэтэрэ, суолу быспыт туората 120 миэтэрэ. Саахал тахсыбыт сиригэр үс уоттаах баҕана сууллан тута чөлүгэр түһэрии үлэ ыытыллар. Маны сэргэ суол икки өттүнэн сырыы олохтонно. Быһылаан тахсыаҕыттан «Алроса» хампаанньа техникаларынан кумаҕы таһыы үлэтин ыытар. Оползень тыла эти суолу кутта, көрбүккүт буолу. Суолу кутамман суолтан 10-15 метр таһынан барда. Чугас үрэх ирилээх буолар уонна Оччугуй Ботуобуйа. Биһиги Мирнинскэй комитеппыт Оччугуй Ботуобуйаны уонна Иирилээҕи чинчийэн көрдө. Киттии тахсыбыт туу тахсыбатах туу диэн. Бу үрэхтэргэ киттии тахсыбатаҕын бэлиэтээтибит. Өптөөх аккредитациялаах Реоцен лабораторията үлэлээтэ. Уонна межведомственный эмиэ отбор проб буолла. От вопроса, значит, в пределах до 3 декабря от уже киириэхтээх именно на дачный поселок. Кумаҕы предварительно үөһэ миэстэтигэр таһыахтаахтар. Эти именно песок. Туох-то химия, туох-то цианид приместері суох диэн уже экспертиза баран турар. Вот, примерно до 25 чыгыла уже үлэтэ барта бүтүөхтээх ырастанан. Суллубут боруода алмаастаах буолан «Алроса» хампаанньа сир баайын харайар сиригэр таһааран саҕалаата, сороҕун тута хайыны байытар фабрикаҕа илдьиэхтэрэ. Бу иннинэ социальнай ситимҥэ химия састааптаах дамба тоҕо барбытын түмүгэр сир сиҥнибит диэн иһитиннэрии тарҕаммытын оруна суоҕунан аахтылар.